Pu RC Hunropui Sanate YouTube channel-a ka lo lawm lut cheu. June ni 30, 2020 inthoka ei lo buotsai ṭan RC Online Singing Contest chu vawisun hun chen result puong lang theia mi ṭhuoitu ei Pathien kuoma lawmthu um sien la. Result puong lang a ni hmain ei judge hai chunga lawmthu hrilna ding tam tak a um a, sienkhawm a thlirtuhai ei nghawk nawna ding a tawi zawngin hang hril ei ta. Hmasa takin Pi ZL Varte, iengkima thurawn mi pein sawisel ngaihai mi sawisel pekin ei muolphona dinga mi tuom mawiin thei tawpin ṭhang a mi lo lakpui a, a chunga ei lawm tak zet a. A dawta dingin Pu Hlimpawlthang, a hun nei naw sa sain hun mi siem pekin thei tawpin ṭhang a mi lo lakpui a, a chunga ei lawm tak zet a nih. Tlangval Vincent Hekte a hun nei naw zie ei hriet a, ei fielnahai mi ngai poimaw pekin a mi hung ṭhang pek a, ei lawm tak zet a. Hiel bak hin third prize hai chen a mi hung tum pek a, inthlahrung a um rul rulin ei lawm tak zet a nih. Judge hai po po hi contest-a in inpekna hi a ropui kan ti a, kan lawm tak zet a. A let tam takin Lalpan malsawm ding cheuin kan ditsak cheu a nih. Awle, hi contest buotsaitu le hi channel neitu RC Hunropui Sanate le hi hla mi lo phuok pektu Pu Lalhmuk Famhoite hai lawmthu hrilna tawite la hang ngaithla nawk vat ei tih. Sinlung Suok Zo Nauhai Ei Nih ti hla hi kum 1983 May ni 22-a ka phuok a nih a. Hi hun lai hin Pu Laldenga ṭhuoi MNF party haiin Mizo independence an suol a. Lungthumna le arbawm umna taphawt hi Mizoram a nih tiin Greater Mizoram ei nih tiin an claim a. Chuongchun Zoram puotienga umhai khawmin thei tawpa ṭhang lain mi tam takin an hringnahai khawm an lo inhlan a. Nisienlakhawm independence suol ta lovin UT a inthokin state puitlinga hlang kai dingin India sawrkar le an hun biek mek lai khan UT boundary puotienga mihai huom lovin inbiek remna an hei nei el ding anga hun lang khan lungril a na em em el a. Thei tawpa ṭhang lo latu Zo hnathlakhai kha bansan tam tak um ding anga hun lang kha pawi ka ti a. Chuleiin Sinlung Suok Zo Nauhai tukhawm insukhran ding ei um naw zie kha ka ngaituona um a. Chuleiin hi hla hi ka phuok a nih a. Tuta ṭhangthar haiin ei hriet dinga ka dit chu tukhawm insukhranna lungril put lova, lungril hmun khat puta, chi khat, hnam khat ei ni ziehai hria, hmatieng pan pei dingin mi tin ka hung fiel cheu a nih. Ka lawm e. Le, a hmasan RC Hunropui YouTube channel-a inrengin ka lawm lut cheu ni sien la. Ei hriet seng ta angin RC Online Singing Contest hi final round result hai puong thei dingin Pathienin hun ṭha hun lawmum tak, boruok inrik tak kara hun ṭha hun lawm hi result puong thei dingin ei Pathienin hun a mi hang pek a, a hmasan ei Pathien chunga ei lawmthu ei hang hril ni sien la. Chun tuta ka video hung siem tum hi a point pakhatna ding chun hi hla ei theme song, Sinlung Suok Zo Nauhai Ei Nih ti hla ei theme song hi a phuoktu le a hla thluk siemtu hai an naw le kei ka zuk sak dan hai, iengtin am ka sak dan, ka sak thei dan, hi hla hi keiin ka zuk sak el thei dan ti hai kha a tlangpuiin tawi fel deuin hang hril ka tum a. Chun a pahnina ding chun lawmthu hrilna. Tuta RC Online Singing Contest le inzawma contestant hai dam, an naw le judge hai dam, lawmthu hrilna ding tam tak a um a, chuonghai point pahni chu hung hril ka tum a nih. Le pakhatna ding chun hi RC Online Singing Contest a theme song Sinlung Suok Zo Nauhai Ei Nih ti hla hi 2018-19 khan Pu L Nundang Inbun le Inhripawin hi hla 2019 khan a hla hi a thluk khom ama siem nghe nghe a nia, a phuoktu pa hi Pu Lalhmuk Famhoite a nia, a phuoktu pa hi. Chun a hla thluk siemtu hi L Nundang Inbun a nia. L Nundang Inbun le hin 2019 khan in contact in a hla hi aman guitar le hung sak in, a mi hung send a. Chuonghai chu ka thei tawkin ka lo inchuk ve a. 2023 khan siem dingin ka hang inbuotsai a, sak ding ka hang kai a. Ka hang kai a, recording Green Studio Pazaya Kawla ka hang record a. Chun Pu L Nundang Inbun chung hin lawmthu hrilna ding hi tam tak ka nei a, a bik takin hang tieng ka tih. Iengkima ka iengkim tel ka tih. A mi buoipui nasa em em el a. Kan shooting-na dinga khom ni sien la, track kan siem a, recording kan neina ding kawnga iengtin reng a mi buoipui nasa em em a, ama hin. Thautuihai ni le a motor hai tumin poisa chu e khe ti um loin iengkhom hril um loin a theina na a mi hang ṭhangpui a. Ama chunga khom lungril takin, a bik takin L Nundang Inbun chunga hin lawmthu ka hang hril ni bawk sien la. Chu chun Pu Lalhmuk khom ni sien la, a phuoktu pa khom ni sien la, thei ang angin a mi ṭhangpui ve a. Chu el khela a hlahai, a ṭhen tam tak chun hla hi inro ṭhak, min poisa um damin mi an insak tir a, an hla phuokhai an inchawk tawp tawp laia. Chuong khom chu um loin a tlawn hlawlin Sinlung Suok Zo Nauhai ei nih, hla ropui tak ei ni, Hmarhai hla pui tak ti lei tih. Kei ka sak dingin a mi hang dit sak a. L Nundang Inbun fe thlengin. Chu zar chun ama Pu Lalhmuk Famhoite chung khom lawmthu ei hang hril ni sien la. Chun tuta ei thilthaw le inzawm RC Online Singing Contest tieng pang kha hang hril nawk inla. Ei thaw put tir khan subscriber khom tlawm ti chau, 300 le ti met chau lai kha a la na. Subscriber khom ka nei tlawm em em a. Amiruokchu hi ei hung thaw pei a, contestant hai khom ka ring phak bakin mi 14 hai zet ei hang inhmu thei a. Lawm le ropui ka hang ti tak zet a, contestant hai po po in rengin. A lukipin in hminghai hang hril seng naw lang khom in rengin in chunga lawmthu ka hang hril ni sien la. Chun hi final round hai tlungin result hai chen puong thei dingin ei hang um ta a. Vote hai ei hang zawng a, ka channel hi in mi hang buoipui em em el a. Vote ei thaw khom hin in share nasa khom ka hriet a. In thawkrimna hang ti ngei ti, in sinthaw hai, in share-na hai dam, in subscribe-na ruol le pai, in ruol ṭha hai, in hrilhrietna hai dam kha ei hang hriet pei a. Khanghai khom kha ei hriet vawng a, lungril takin lawmthu ei hang hril cheu a. Ka channel hi in mi ngaihlut sak pekin ka hang hriet a. In lawmthu ka hang hril nawk cheu ni sien la. Chun judge hai le ei host hai chung khom hin lungril takin lawmthu ei hang hril a. Hun in hman lo chung chungin in hun awl hai hlu tak eini channel mi suktlung pekna dinga in hun hlu tak hai sengin inro lovin in hun awl nei sun sun hai RC Online Singing Contest ei thawna hin hun in mi hang pek hi lawm le ropui ka hang ti tak zet a. In chung khom judge hai le host hai chung khom lawmthu ka hang hril ngawi ngawi cheu a nih. Chun subscriber hai chunga hin lawmthu hang hril ka nuom bawk a. Tuhin 1K, 1330 vel nin ka hriet a, ka hriet suol naw chun lai zet subscriber ei hang nei ta, lawm le ropui ka hang ti khawp el a. A bik takin ka subscriber hai chunga lawmthu ei hang hril cheu a. Video dang pei khawm ni sien la, ei in support tuna a poimaw tak zetin ka hang hriet a. Iengkima video dang hai lang upload na dinga hin kawng tinrenga nangni zarin hieng tlung thei ei ni lei hin ei in support tu pei ding a ni ti kha ka subscriber hai khawm in rengin ei hang hril hriet ni sien la. Le chuonghai po chu ka hril thei tawk ni sien la, in rengin. Awle, thuhma ei hau bawk a, result ei nghak la tawk hung ring ta, tuhin result hung langna lo nei ta ngai ti. RC Online Singing Contest final round result. First prize lawmman dongtu serial number 10, Grace Zote Kangreng. Second prize lawmman dongtu hi serial number 8, Lalngaisak Khawbung Thingpuipuol. Third prize lawmman dongtu hi pahni an um a, serial number 2, Monica Lalinpui Lungthulien le serial number 4, Richard Tuisen hai an nih. Thlirtuhai popo, RC Hun Ropui Sanate YouTube channel-a ei hmu tawpna tak ding khawm a ni el thei ta a, lo inenkawl ṭha inla, COVID-19 laka lo him pei ding cheuin ka ditsak cheu, in rengin mangṭha seng.